Jæja, Ingibjörg, mér langar bara að byrja því að óska til hamingju með allt sem að þú hefur afrekað á árinu 2020. Við fengum nú spjalla við aðeins í járngerið, en segðu mér aðeins núna, þú lendir hérna á lista yfir 10 efstu í kjöri á íþróttamannesku eða manni Íslands. Kom það þér óvart? Já, ég var í raunin ekkert búin að pæla í því að vera á þessum lista og En þó að sumir hefði verið að reyna að lauma því að mér að ég gæti verið á honum, þannig ég var bara mjög stolt og ánægð að hafa komist á honum lista. Nú ertu að fara heim aftur eftir hérna jólafrí. Hvað tekur við þegar þú kemur til Noregs? Herru, það bara beint í æfingar og við erum nú þegar búin að vera að æfa fullu hérna heima, þannig og síðan byrja meistaradeildin í byrjun febrúar, þannig að það bara aftur og fullt. Og hvernig hérna dagskráin? Það að byrja aftur í janúar og þá bara fullum þunga? Verður þetta með sama hætti og hefur verið engir áhorfendur? Já, ég held það. Það náttúrulega, það breytast mjög fljótt reglunar, en ég held að allan í meistaradeildarleikjunum þá verður engir áhorfendur en sem vonandi breytist það. Ég leið mér að fullera að þú ert svona örglega stærsta íþróttastjarna okkar grindvíkinga og margir hérna ólmir að fá að hitta þig og vilja hérna einendar árdun. Þú ert alinn upp hjá Grindavík, þú ferð síðan og spilar með Breiðablik. Hverju myndir þú segja að væri að þakka svona þessum árangri þínum sem þú hefur náð í dag? Það er örglega mjög margir þættir en held að sé bara einhvern veginn alltaf Í gegnum öll árin hefur alltaf verið gert allt til þess að ég geti eftir sem mest og stunda mína íþrótt eins mikið og ég vil og bæði bara henni í Grindavík og með Breiðablik og mömmu pappa að vera keiri mæðingar hannig það margir þættir en ég hef alltaf geta bara stunda mína íþrótt eins mikið og ég vil og get og já, bara allt til alls. Það oft talað að hugur og líkami þurfa svolítið að fylgjast að. Skiptir hugafari máli? Já, algjörlega og Og ég hef alltaf verið mjög metnaðarsöm og með há markmið, þannig það hefur klárlega ítt mér áfram, þannig ég held að huga að fara að skipta miklu máli. Takk fyrir þetta, Ingibjörg, og gangi áfram bara allt í hæginn í boltanum. Takk hérlega fyrir, takk.